Yesu Imana icyubahiro. Abari inyuma barangaye. Kurya nta muntu wo kwinjiza mu Mana.
uhaba. Dutekereza Imana gusa. Nutekereza Imana uranezerwa. Reka tugire babwirize, ariko nyuma yo kubwiriza turatarama. Bwana asifiwe. Bibiliya yarambwiye ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, ngo niro zatumye igukunda, ngo iramanuka. Bwana asifiwe. Urashobora gutekereza gusa ico kama gituma uhaguruka ugatambira Imana. Dawudi ngo yarasirimbye gutya, umugore ngo yamamuseka. Tuzi Imana icubahiro irindi rimwe. Haleluya, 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 haleluya. Nico cyonyine urashobora gutambira Imana ukanezerwa. Ico cyonyine. Tugiye gusubizamo iminota nkingahe 5. Hanyuma tuzururuke hariya twegereze bari abantu, twegereze na pasiteri atubwirize. Bwana asifiwe. Hanyuma urebe amaguru y'abantu kunda hagenda nawe utujane. Ngaye kanda. Bueno, naho tereza. Bueno. Ehote. Wese mikrofone. None umugisha. Sinkunze kubona. Sawa. Kobwa bahagarikira ni gake. Kugira ngo ushobore iki gitaramo umuntu umukobwa ufite nawo umuriro. Sema haleluya. Tuzamura amaboko twese. Nta muntu yasize ukuboko twese twayazanye. Kandi amaboko. Haleluya, haleluya. Amaboko. Banzureke senta. Amaboko azasoma nk'umutwe.
tuzamure tunyeganyeze zitatu gusa nitumara twumva ijambo pasiteri yego ntiyota topiki ngo kubera ko dusirimbye cyane. Hari abantu bamwe batazi kubwiriza, iyo musirimbye cyane azamabura yari yasomye ariko pasiteri yize teoloji yararangije. Tuzamure rero hari sita nitumara kubera ko ntidusenga ntitugira gute akubite ngo Kanani we nitumara yeme twama twikasi umuvuga umuhagarikizi wacu wihangana ntiwasengeye amateraniro wayasengeye na nukuga rero tuzamura amaboko ariko umuntu w'umujene utaba mubarazwe akaba ari Bujumbura gusa karazerera ndabizi kubenshi ntibarirubura muri inziki mwirubure bazoba ifaranga mutanga ifaranga sindi kutano ukunarangije Kanani we itumara twicare wirukanke cyane kama muhaguruka bana abafite uwo mwana mukigega cyanyu nanje nzoshiramo ifaranga nanone ga tubane muri yo network ariko Imana ibaho umugisha kandi irabashigikiye twongere statu nanone gatatu jega simba hano murandambigwa umushitsi wa ugenda ariko tuzamura amaboko abajene garso amaboko azorenga nk'umutwe Pasta genda hara ku gatuti nta kindi gisigaye zindi zibiri tuzamure haleluya haleluya bantu bazabigira nga kabasinda bibazwa mu ikanisa sinzamenya